Terima kasih buat teman-teman yang udah nonton. Biar nombokan urang. Nyiar nombokan kakurang. Eh, kemana aja lo itu? Nyiar nombokan dang. Gitu, atau tanya. Nyiar nombokan kakurangan. Gaji sabulan tenyukupan. Tung-tung nakuda gade. Capek hati barang geus numpuk di pagade. La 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 ye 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 la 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 ye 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 hola la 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 ye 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 la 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 ye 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 geus beak dadekeun kabutuhan teu eureun ke listrik jang sakola unggal bulan teboga. Aya nu ngambe caan mun butuh kapeluan nyinyem teh hararese.
Kita udah sok menjot sorangan.